kaisa belai no munai kathok hai haino hai abong kha apti hai jai bawani jai ma kali jai Sri Ram Bharat Mata ki jai nei o patimung patikha salgra lampra kali mandir mangthoni kaisa nok tongmani lai thangnai 21st February kali mani yak bui sabai layo nei tini lama ka salai jai jai khlai je yak sabai nei rokno nai mathang nai tongnai rok along nogo danani san mungno rogi lama ka salaikha arni lukurok belai muni kothokhe abo apti haino Tripura hastiwa apti hai mangpli kasoi family belai no katal hanai singhnai mano lai thangnai bisi rogo apti hai rakhe nukjakya keba ba bai thani political nok no soksawui tei kubuni political party soksakha hanai koksil chamung sil chawi lukurokni kha nana nayo apti hai khlai no kecham kophon ungbai mani yagolo yak chawi thango bokrok chawi thango jeng lama himkha hangkei kwbang mano nugo jora jora bisi kasogya sarai rokbo ahino thungui podriporo ungo phiaba umor kasui rok podripor khei thungphano bisi kajagrok okra chakra ungnai rok apti hai khei ungmani mangpli nukha hangkei belai no kisa muni kothogrok ungmani hai ungo jora jora kunu watui pantei kwrei phano borok muni sotangmani nok hungrok ahaino brum khlai klai thango apti rok no belai no kaham khei wansuk thai klaio phiaba apti hai party mungno rugui jai bawani jai ma kali jai siaram Bharat Mata ki jai hnei lama ka solai mani kogrole kisa muni kothok haino klaio norni wansuk mung bahai chini comment box comment klai di party mungno rugui ayu tamuni saka phairi sing khnai nai neliane 21 তারিখ রাত্রেবেলা শালগড়া চৌমুনিতে একটা কালী মন্দির আছে কালী মন্দিরের কালীমার হাত ভেঙে গেছে তো এই ব্যাপারে তারা যাতে যে ভাঙছে তারে যাতে আমরা অ্যারেস্ট করি এই নিয়ে রাস্তা রুকো হয়েছিল তো এক্ষণে তারা আমি কথা দিছি যে 48 ঘন্টার মধ্যে আমরা এটা তদন্ত ক্রমে আসামি অ্যারেস্ট করব রাস্তা অবরোধ উঠছে এক্ষণে রাস্তা অবরোধ তারা উঠে কোন জায়গা থেকে রাস্তা অবরোধ হয়েছিল? রাস্তা অবরোধ হয়েছে শালগড়া চৌমুনি। কত ঘন্টা ধরে চলছিল? ঘন্টা 2 ঘন্টা। কোন থানা থেকে আছেন আপনারা? আমরা আর কে উর্পি আছি।